وحده لا شريك له أشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله بالأمة اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد. Kita sama-sama mengulang matan yang telah kita bersama-sama hafaznya insya-Allah, supaya setiap kali kita datang kelas kita mengulang. Sebab kalau kat rumah takut tak mengulang, jadi di sini kita jadikan sebagai tempat ulangan. Siapa yang ada bonus lebih, dia mengulang di rumahlah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syaikhul Imamul Alimul Allamah Imamul Haramain Abul Maali Abdul Malik ibn Abi Muhammadin Abdullah ibn Yusuf Al-Juwayni rahimahullahu ta'ala. هذه ورقات تشتمل على معرفة أصول من أصول الفقه، وذلك لفظ مؤلف من جزئين مفردين، أحدهما أصول والآخر الفقه، فالأصل ما بني عليه غيره، والفرع ما بني على غيره، والفقه معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد، والأحكام سبعة: الواجب والمندوب والمباح والمحظور والمكروه والصحيح والباطل. فالواجب ما والمندوب ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمباح ما لا يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمحظور ما يثاب على تركه ويعاقب على فعله، والمكروه ما يثاب على تركه ولا يعاقب على فعله، والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به، والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به. والفقه أخص من العلم، والعلم معرفة المعلوم على ما هو به، والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به، والعلم الضروري ما لم يقع عن نظر واستدلال، كالعلم الواقع بإحدى الحواس الخمس التي هي حاسة السمع والبصر والشم والذوق واللمس وبالتواتر، والعلم المكتسب ما يقع عن نظر واستدلال، والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب، والظن تجويز أمرين أحدهما أظهر من الآخر، والشك تجويز أمرين لا مزية لأحدهما على الآخر. وأصول الفقه تركه على سبيل الإجمال، وكيفية الاستدلال بها وما يتبع ذلك. ومعنى قولنا كيفية الاستدلال بها ترتيب الأدلة بالتقديم والتأخير وما يتبع ذلك من أحكام المجتهدين. ومن أبواب أصول الفقه أقسام الكلام: والأمر والنهي والعام والخاص والمجمل والمبين والظاهر والمؤول والأفعال والناسخ والمنسوخ والإجماع والأخبار والقياس والحظر والإباحة وترتيب الأدلة وصفة المفتي والمستفتي وأحكام المجتهدين. فأما أقسام الكلام فأقل ما يتركب منه الكلام اسمان: أو اسم وفعل، أو فعل وحرف، أو اسم وحرف. والكلام ينقسم إلى أمر وخبر ونهي وخبر واستخبار، ومن وجه آخر ينقسم إلى حقيقة ومجاز. فالحقيقة ما بقي على موضوعه، وقيل ما استعمل به ما اصطلح عليه من المخاطبة، والمجاز ما تجوز به عن موضوعه. فالحقيقة إما لغوية وإما شرعية وإما عرفية، والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو استعارة. فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى: ليس كمثله شيء. والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى: واسأل القرية، أي أهل القرية. والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الإنسان. والمجاز بالاستعارة كقوله تعالى: جدارا يريد أن ينقض فأقامه. والأمر هو استدعاء الفعل بالقول ممن هو دونه على سبيل الوجوب، وصيغته افعل، وعند الإطلاق والتجرد عن القرينة يحمل عليه.
إلا ما دل الدليل على أن المراد منه الندب أو الإباحة فيحمل عليه، ولا يقتضي التكرار على الصحيح إلا إذا دل الدليل عليه، ولا يقتضي القول لأن الغرض منه إيجاد الفعل من غير اختصاص بالزمان الأول دون الزمان الثاني. فعل أمر به وبما لا يتم الفعل إلا به، كالأمر بالصلاة أمر بالطهارة المؤدية إليها، وإذا فعل يخرج المأمور عن عهدة الأمر. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإمام العالم العلامة إمام الحرمين أبو المعالي عبد الملك بن أبي محمد عبد الله بن يوسف الجويني رحمه الله تعالى، تشتمل على معرفة أصول من أصول الفقه، وذلك لفظ مؤلف من جزئين مفردين أحدهما أصول والآخر الفقه، فالأصل ما بني عليه غيره والفرع ما بني على غيره، والفقه معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد، والأحكام سبعة: الواجب والمندوب والمباح والمحظور والمكروه والصحيح والباطل. فالواجب ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه، والمندوب ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمباح ما لا يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمحظور ما يثاب على تركه ويعاقب على فعله، والمكروه ما يثاب على تركه ولا يعاقب على فعله، والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به، والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به. والفقه أخص من العلم، والعلم معرفة المعلوم على ما هو به، والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به، والعلم الضروري ما لم يقع عن نظر واستدلال، كالعلم بإحدى الحواس الخمس: السمع والبصر والشم والذوق واللمس وبالتواتر. والعلم المكتسب ما يقع عن نظر واستدلال، والنظر والفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب، والظن تجويز أمرين أحدهما أظهر من الآخر، والشك تجويز أمرين لا مزية لأحدهما على الآخر. وأصول الفقه طرقه على سبيل الإجمال، وكيفية الاستدلال بها وما يتبع ذلك. ومعنى قولنا كيفية الاستدلال بها ترتيب الأدلة في التقديم والتأخير وما يتبع ذلك من أحكام المجتهدين. وأصول الفقه أقسام الكلام: والأمر والنهي والعام والخاص والمجمل والمبين والظاهر والمؤول والأفعال والناسخ والمنسوخ والإجماع والأخبار والقياس والحظر والإباحة وترتيب الأدلة وصفة المفتي والمستفتي وأحكام المجتهدين. فأما أقسام الكلام فأقل ما يتركب منه الكلام اسمان: أو اسم وفعل، أو فعل وحرف، أو اسم وحرف. والكلام ينقسم إلى أمر ونهي وخبر واستخبار، ومن وجه آخر ينقسم إلى حقيقة ومجاز. والحقيقة ما بقي على موضوعه، وقيل ما استعمل فيما اصطلع عليه من المخاطبة، والمجاز ما تجوز به عن موضوعه. فالحقيقة إما لغوية وإما شرعية وإما عرفية، والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة، مثل قوله تعالى: ليس كمثله شيء. والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى: واسأل القرية. والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الإنسان. والمجاز بالاستعارة كقوله تعالى: جدارا يريد أن ينقض فأقامه. والأمر هو استدعاء الفعل في القول ممن هو دونه على سبيل الوجوب، وصيغته افعل، وعند الإطلاق والتجرد عن القرينة يحمل عليه إلا إذ ما دل الدليل على أن المراد منه الندب أو الإباحة فيحمل عليه.
ولا يقتضي التكرار على الصحيح إلا إذا دل الدليل عليه، ولا يقتضي الفور لأن الغرض منه إيجاد الفعل من اختصاص بالزمان الأول دون الزمان الثاني، والأمر بإيجاد الفعل أمر به ويتم الفعل إلا به، كالأمر بالصلاة أمر بالطهارة، وإذا فعل يخرج المأمور عن عهدة الأمر. Sampai situ kita hafal kan? Sampai situ kan? Baik, kita ngulang wal amru tu huwa istida'ul fi'li, banyak sikit. Macam situ kita tak pun hafal lagi tu. Qala rahimahullah, wal amru huwa istida'ul fi'li bil qawli mimman huwa dunahu ala sabilil wujub wasighatu fa'al wa 'inda al itlaq wat tajarrud 'ani al qarinati yuhmalu 'alayhi إلا ما دل الدليل على أن المراد منه الندب أو الإباحة فيحمل عليه، ولا يقتضي التكرار على الصحيح إلا إذا دل الدليل عليه، ولا يقتضي الفور لأن الغرض منه إيجاد الفعل من غير اختصاص بالزمان الأول دون الزمان الثاني، والأمر بإيجاد الأمر به وبما يتم الفعل إلا به، كالأمر بالصلاة أمر بالطهارة المؤدية إليها، وإذا فعل المأمور مأمور عن عهدة الأمر، والأمر هو استدعاء الفعل بالقول ممن هو دونه على سبيل الوجوب وصيغته فعل، وعند الإطلاق والتجرد عن القرينة يحمل عليه إلا ما دل الدليل على أن المراد منه الندب أو الإباحة فيحمل عليه، ولا يقتضي التكرار على الصحيح إلا إذا دل الدليل عليه، ولا يقتضي الفور لأن الغرض منه إيجاد الفعل من الزمان الأول دون الزمان الثاني، والأمر بإيجاد الفعل أمر به وبما لا يتم الفعل إلا به، كالأمر بالصلاة أمر بالطهارة المؤدية إليها، وإذا فعل يخرج المأمور عن عهدة الأمر، والأمر هو استدعاء الفعل بالقول ممن هو دونه على سبيل الوجوب وصيغته فعل، وعند الإطلاق والتجرد عن القرينة يحمل عليه إلا إذا دليل على أن المراد منه الندب أو الإباحة فيحمل عليه، ولا يقتضي التكرار على الصحيح إلا إذا دل الدليل عليه، ولا يقتضي الفور لأن الغرض منه إيجاد الفعل من غير اختصاص بالزمان الأول دون الزمان الثاني، والأمر بإيجاد الفعل أمر به وبما لا يتم الفعل إلا به، كالأمر بالصلاة أمر بالطهارة المؤدية إليها، وإذا فعل يخرج المأمور عن عهدة الأمر، والأمر هو استدعاء الفعل بالقول ممن هو دونه على سبيل الوجوب وصيغته فعل، وعند الإطلاق والتجرد عن القرينة يحمل عليه إلا ما دل الدليل على أن المراد منه الندب أو الإباحة فيحمل عليه، ولا يقتضي التكرار على الصحيح إلا إذا دل الدليل عليه، ولا يقتضي الفور لأن الغرض منه إيجاد الفعل من غير اختصاص بالزمان الأول دون الزمان الثاني، والأمر به وبما لا يتم الفعل إلا به، كالأمر بالصلاة أمر بالطهارة المؤدية إليها، وإذا فعل يخرج المأمور عن عهدة الأمر الذي يدخل في الأمر والنهي ومن لا يدخل، يدخل في أمر الله تعالى المؤمنون والساهي والصبي والمجنون غير داخلين في الخطاب. Okay, yang tu yang saya rasa lebih tepat. Allazi yadkhulu fil amri wan nahyi wa man la yadkhul. Yadkhulu fi amri Allahi ta'ala al mu'minun. Ya Rabb. Sikit sangat kita hafal. Kita nak khatam dah.
dalam buku kita wa man lam yadkhul, eh? Saya pun tak tahu macam mana saya boleh tulis wa man lam yadkhul. Bila saya merojah maktutat, tak ada satu pun maktutat yang sebut wa man lam. Itu kesilapan an-nasikh, eh? Al-muhakkik itu tersilap. Takat yang saya ingat, bila tengok balik merojah, tak ada langsung nuskah yang kata wa man lam yadkhul. Semuanya wa man la yadkhul, dan di sana juga ada yang sebut wa ma la yadkhul. Jadi betul kan situ? Yadkhulu fi amrillahi ta'ala al-mu'minun wasahi wasabi wal-majnun ghairu dakhilina fil khitab. Itu yang banyak sekali nuskahnya gitu, eh. Ada juga nuskah fi khitabillah. Tapi insyaAllah yang lebih tepatnya adalah fil khitab. Ada juga nuskah yang terus tak ada fil khitab, eh. Ghairu dakhilin saja. Wasahi wasabi wal majnun ghairu dakhilin fil khitab wal kufaru mukhatabuna bi furu'i syara'i' wa bima la yashihu illa bihi wa huwa al islam bi qawlihi ta'ala hikayatan 'anil kufar qalu lam naku minal musallin wal amru bi syai' nahyun 'an diddih. Okey, kita cuba hafal sikit ni. Allazi yadkhulu fil amri wan nahyi wa man la yadkhul yadkhulu fi amrillahi ta'ala al mu'minun wasahi was-sabi wal majnun ghairu dakhilin fil khitab wal kuffaru mukhatabuna bi furu'i syara'i' wa bima la yashihu illa bihi wa huwa al islam liqawlihi ta'ala hikayatan 'anil kuffar qalu lam naku minal musallin. Okey, allazi yadkhulu fil amri wan nahyi wa man la yadkhul yadkhulu fi amrillahi ta'ala al mu'minun wasahi was-sabi wal majnun ghairu dakhilin fil khitab wal kuffaru mukhatabuna bi furu'i syara'i' wa bima la yashihu illa bihi wa huwa al islam liqawlihi ta'ala hikayatan 'anil kuffar qalu lam naku minal musallin allazi yadkhulu fil amri wan nahyi wa man la yadkhul yadkhulu fi amrillahi ta'ala al mu'minun والساهي والصبي والمجنون غير داخلين في الخطاب والكفار مخاطبون بفروع الشرائع وبما لا يصح إلا به وهو الإسلام بقوله تعالى حكاية عن الكفار قالوا لم نكن من المصلين الذي يدخل في الأمر والنهي ومن لا يدخل يدخل في أمر الله تعالى المؤمنون والساهي والصبي والمجنون غير داخلين في الخطاب والكفار مخاطبون بفروع الشرائع وبما لا يصح إلا به وهو الإسلام لقوله تعالى حكاية عن الكفار قالوا لم نكن من المصلين. الحمد لله رب العالمين. Moga-moga sikit-sikit-sikit kita akan dapat menghafaz keseluruhannya, Allahumma amin. Saya seorang sekali, sebab saya sendiri tak nak hafal. Kalau kau tak nak hafal, tulanglah saya nak hafal. Jadi harap-harap Allah rezekikan kita dapat menghafaz mata ni, biiznillah. Ya Rab, mata sudah kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa itratihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala hibbina wa kurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah dapat kita bertemu pada malam yang berbahagia ini untuk kita menyambung pembacaan kitab Al-Waraqat yang dikarang oleh Al-Imam Abdul Ma'ali Abdul Malik Ibn Abi Muhammad Abdullah Ibn Yusuf Al-Juwayni, yang lebih dikenali dengan panggilan Imamul Haramain Al-Juwayni. Semoga dengan keberkatan kitab ini Allah SWT akan menjadikan kita di kalangan hamba-Nya yang dapat menguasai ilmu dengan baik, dan semoga dengan keberkatan kitab yang diwarisi sampai kepada kita ini akan menjadi sebab untuk kita menjadi para ulama yang dapat mendukung dan juga dapat menjaga Islam daripada tangan-tangan kotor yang mahu untuk merosakkan agama Islam itu sendiri. Allahumma amin. Hari ini kita masuk kepada sambungan kepada perbahasan ijma', kita sambung kepada perbahasan ijma'. Itu kita berhenti sampai isunya qaul man i'tabar inqirad al-'asr. Wa kunna qad takallamna anna al-murada bi inqirad al-'asr huwa wafatu jami'il mujmi'in. Wa man qala bi syartiyyati inqirad al-'asr قال بجواز رجوع المجمعين عن إجماعهم ويجوز أيضا بل يجب عليهم أيضا أن يسمع كلام مجتهد جديد لم يكن موجودا أثناء الإجماع كأن ولد رجل بعد الإجماع وتعلم هذا الصبي فصار عالما من علماء المسلمين حتى بلغ رتبة الاجتهاد مع أن الإجماع قد انعقد قبل صيرورته مجتهدا فحينئذ على من اشترط انقراض العصر لابد على المجمعين أن يسألوه هل أنت معنا أم ضدنا إذا كنت معنا والحمد لله الإجماع مازال مستمرا وإن كنت ضدنا فإجماعنا بطل إجماعنا بسبب مخالفتك رأينا. أوكي؟ itu adalah قول الثاني وهو قول مرجوح الذي اشترط انقراض العصر. أما الرأي المختار الذي عليه جمهور الأصوليين المراد بالأصوليين أي علماء أصول الفقه أن انقراض العصر ليس بحجة بل معذرة ليس بشرط انقراض العصر ليس بشرط كلما اجتمع المجتهدون وأجمعوا على حكم ما حصل الإجماع ولا يجوز على كل فرد من أفراد المجمعين أن يراجع عما أجمعوا عليه بل عليهم جميعا أن يتمسكوا بما اتفقوا عليه وإن أدى اجتهاد واحد منه مثلا إلى مخالفة الإجماع لأن الإجماع حينما انعقد هذا دليل على أنه مراد الله لأن الله بل لأن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لا تجتمعوا أمتي على ضلالة. Itu adalah kasar-kasar perbahasan berkenaan dengan ijma' yang telah kita bicarakan pada pertemuan sebelum ini. Sekarang kita masuk kepada bagaimana cara ijma' boleh berlaku. هل يشترط في الإجماع أن يكون هذا الاتفاق صوتيا أي كل واحد لابد أن يصرح برأيه فلو سكت واحد منهم لم ينعقد الإجماع أم يعتبر سكوت الآخرين إذا عرض بعضهم رأيه. نتكلم الآن بإذن الله سبحانه وتعالى. فأقول مستعينا بالله عز وجل بسندنا المتصل إلى سيدنا الإمام المحل الإمام الحرمين الجويني رحمه الله
Qala rahimahullah wal ijma'u yasihhu biqaulihim wa bifi'lihim wa biqaulil ba'dhi wa bifi'lil ba'dhi wa intishari dhalika wa sukutil baqin anhu. Dan sebagian nuskah wa biqaulil ba'dhi wa fi'lil ba'dhi. Dan saya lebih cenderung pada nuskah itu sekarang ya. Jadi masa kita hafal nanti kita akan baca wa biqaulil ba'dhi wa fi'lil ba'dhi. Dengan sebab yang akan saya terangkan selepas ini. Pertamanya nuskah ini adalah nuskah kebanyakan. Alif. Ya. Boleh kata nuskah kebanyakan. Tiga nuskah alif. Sorry, dua nuskah saja. Eh betul, tiga nuskah. Sorry. Jadi wal ijma'u yasihu bi qawlihim wa bi fi'lihim wa bi qawlil ba'dhi wa fi'lil ba'dhi wa intishari dhalika wa sukutil baqin anhu. Kata Imam Al-Haramain Al-Juwayni, al-ijma' yasih ayyajuz. Boleh berlaku. Ijma' sahih, dianggap sahih, biqaulihim. Manhum al-mujmi'un, ay al-mujtahidun, alladhina ijtama'u fa'ajma'u. Al-ijma'u yasihu biqaulihim. Maksud dia, kullu wahidin min haula'il mujtahidin abda ra'yah fasara kullu fasara haula kulluhum muttafiqin kulluhum muttafiqun ala ra'yin wahidin ma anna kullu wahidin abda ra'yah al mujtahid awal abda ra'yah faqala innahu ja'iz faqala sani ana kadhalika ra'a ra'aytu annahu ja'iz faqala sani ya ana kadhalika aidan وكذلك بقية المجتهدين فالكل يتكلم واتفق كلامهم على أن الحكم الفلاني كذا وكذا. Jadi semua bercakap. Maka ketika itu apa yang berlaku? Berlaku adalah ijma'. Ijma' sarih, jelas-jelas ya. Masing-masing bercakap, maka berlakulah ijma' yang jelas. وبفعلهم. Yang kedua, ijma' juga boleh berlaku dengan perbuatan setiap seorang di kalangan mujmi'in yang menyatakan bahawa hukum satu benda adalah halal. Ala sabilil misal. Katakan, ini bukan masalah ijma' eh. Saya mereka-reka ni. Katakan, pada satu zaman itu, jumlah mujtahidin adalah 30 orang. Maka saya ketika itu sebagai yang dipertua menjemput semua mujtahidin ini datang ke rumah saya. Lalu saya menjamu mereka daging landak. Ala sabil misal. Fasa'aluni mahadha faqala landak. Apa cakap landak cakap Arab eh? Siapa tahu landak cakap Arab apa dia? Search internet sekejap kan? Tolong search sekejap kan? Abu Syaukah ke apa tiba tengok boleh. Saya pun kata innahu filogatina nakul landak. Ala wazni fa'lal. Landak fa'lal. Fasa'alu ni. Masa akala landak? Kul ya'ni akala ta'aman halalan tayyibah. Fal kullu. Faha'ulail mujtahidun kulluhum akalu landak. Amami. فماذا الحدث ما الحدث الذي يحصل حينئذ اجماعهم على جواز اكل هذا الحيوان الذي لا ادري ما هو اسمه باللغه العربيه. Nampak tak, semuanya telah sepakat bahawa ketika itulah contohnya bahawa daging landak adalah halal. Dalam keadaan mereka tak kata ah hadza halal, tak ada pun tanya dia makan apa makan ni. Okey, خلاص orang yang makan. Mana mujtahid kedua? Kata sedap. Dia nak makan. Yang ketiga, manis? Tak manis? Alhamdulillah, sebab anda memang tak makan manis. Anda orang Minang, kata. Dia pun makan.
Semua musyrik 30 orang tu semua pakat makan. Dalam keadaan tak ada seorang pun tak zaid. Apa hukum dia? Tak ada. Semua pakat makan. Maka perbuatan mereka itu menjadi ijma'. Ijma' dengan perbuatan mereka. Kalau yang pertama tadi, masing-masing bercakap. Kali kedua ni, masing-masing berperlakuan tanpa bercakap. Tak ada seorang berkata, sebenarnya lagi landak ni halal. Jomlah makan. Tak ada pun. Semua pakat tanya, okey landak ni benar-benar, okey semua pakat makan. Tak tanya, tak sebut pun kepada kita bahawa landak ni hukumnya apa. Bila semua dah pakat makan, maka la tajtami'u ummati ala dalalah. Wa biqawlil ba'di wa fi'lil ba'di. Ijma' juga boleh berlaku dengan perbuatan sebahagian mujtahid dan ucapan sebahagian mujtahid. Ini yang saya faham daripada matan ni lah. Maksud dia, dalam 30 orang tu, tanya saya, ni benda apa ni? Saya kata, landak. Seorang kata, ah, landak dari segi hukum syarak halal. Dia seorang yang cakap. Lagi 29 senyap. Elok dia bercakap, bicara landak halal tak halal, yang 29 orang ni makan habis landak. Sampai tak ada kawan tadi makan. Ya, Rabi, asyati. Saya mendengar kau hukum, kenapa tak tinggal sikit ke saya? Kan? 29 lagi, awak banyak sangat cakap, kami geram tengok landak ni kan? Makan lah. Jadi yang mencakap kata landak tu halal seorang je. Tapi yang lain pakat makan. Maka ketika tu apa yang berlaku? Fa'alal ba'du wa qalal ba'd. Sebahagian cakap, sebahagian berbicara. Dalam keadaan tidak berlaku pertentangan di antara qaul dan juga ba'd. Qaul dan juga fi'al. Maka itu yang saya faham daripada ucapan wa biqaulil ba'di wa fi'lil ba'di. Maka di sini ada empat keadaan. Cuma dalam kitab, kadang-kadang disebut ada tiga keadaan. Seakan-akan wabi qawlil ba'di wa fi'lil ba'di wa intishari zalika wa sukutil baqina anhu, tu satu keadaan. Tapi yang saya faham Allah Ta'ala ala alam, sebenarnya di situ ada dua keadaan. Sebab makin kita boleh cuba cari dia punya faedah, itu lagi baik, kan? Memperbanyakkan faedah. Kalau yang pertama tadi, al-kullu yatakallam. Kalau yang sani ni, al-kullu yaf'al. Kalau yang ketiga, ba'duhum takallam wa ba'duhum la yatakallam wa innama fa'al mubasyaratan. Maknanya macam contoh, kes landak tadi. Seorang tu dia bersyarah lah, landak ni segi sain macam mana, ni segi halal macam mana, apa dalil. Sambil dia menerang tu, 29 mustahil baki, makan landak sambil tengok dia bersyarah. Maka ketika itu yang berlaku, qalal ba'du wa fa'alal ba'd. Okey. Wantisharu zalik. Bal, maka saya wantisharu zalik. Ai wa yasihu al-ijma'u aidan bintisharu zalik. Ijma' boleh berlaku dengan sebab intisharu zalik. Tersebar perkara tersebut. Apa dia perkara tersebut? Iaitu sama ada sebahagian mujtahid cakap, akhirnya ucapan dia tersebar ke merata dunia, lalu mujtahid lain senyap, mujtahid di tempat lain senyap, atau sebahagian mujtahid melakukan perbuatan tersebut, makan landak, dalam keadaan tak ada pula dan berita tu tersebar luar, orang pakai share, mujtahid fulan bin fulan bukan tak makan durian, landak boleh makan. Benda tu tersebar dan tak ada pula mujtahid lain tak setuju dengan perkara sebut. Tapi tak ada pula menyatakan bahawa landak tu halal. Cuma pakat senyap. Sukut. Maka ketika itu berlakulah ijma' sukuti. Okey, yang terakhir ni saya nampaknya berlakulah ijma' sukuti. Jadi sekarang dia ada empat keadaan. Keadaan pertama, semua mujtahid yatakallam biqaulihim. Ijma' juga berlaku dalam keadaan yang kedua, wa bi fi'lihim, ai kullu mujtahid yaf'al fi'lan wahidan. Yang ketiga, in qasama al mujtahiduna ila fariqain fa fariqun takallam
wa fariqun akhar lam yatakallam wa innama fa'al wa laysa hunaka tasadum baina qawlil ba'd wa fi'lil ba'd. Baik, ini tiga keadaan. Keadaan yang terakhir, ba'dul mujtahidin takallam au fa'al. Ba'dul mujtahidin takallama au fa'al. Summa intashara hadzal khabar fasakatal baqun minal mujtahidin. Sebagai mujtahid melakukan satu perbuatan, atau sebagai mujtahid dia tak melakukan perbuatan tersebut, tapi dia buat satu majlis, dia kata landak halal. Lepas tu pengacara jemput tu, saya terima kasih, terima kasih. Tadi tuan kata landak halal. Terima kasih, terima kasih. Dia tak nak makan, dia geli. Berita dia kata landak halal tapi dia tak makan tu tersebar. Maksudnya dia hanya bercakap, dia tidak melakukan perbuatan tersebut. Benda tu tersebar dan tak ada pula mujtahid yang membangkang apa yang diucapkan oleh si fulan tadi. Atau kita tukar satu lagi masalah, dia tak bercakap. Orang tanya, ustaz, apa hukum makan lagi landak? Dia kata, landak tu masak apa? Masak cili, ustaz. Sini? Ngap tu, weh. Tak payah bincang-bincang hukum. Ngap tu, weh. Berita tu tersebar. Akhirnya, mujtahid lain tak kata apa. Sukut. Semuanya senyap. Melainkan si mujtahid yang seorang tadi saja contohnya, dia yang makan. Yang lain semua senyap. Makan pun tidak, apa pun tidak. Maka yang keempat ini dinamakan sebagai al-ijma' as-sukuti. Kerana sebahagian mujtahid senyap, manakala sebahagian mujtahid yang lain pula adalah bercakap atau melakukan perbuatan. Tiga yang sebelumnya, kesemuanya bukan ijtima', bukan ijma' sukuti, sebenarnya ijma' sarih. Sebab sarih ya imma bil qawl ya imma bil fi'l. Ya imma bil qawl wal fi'l liman. Tetapi yang terakhir inilah yang akan berlaku khilaf di kalangan para ulama. Sebab bila sebahagian senyap, adakah senyapnya mereka itu seperti sukutun Nabi ala fi'lin fu'ila amamahu alaihi salatu wasalam. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu perbuatan dilakukan di hadapan Nabi, fasakata Nabi alaihi salatu wasalam, dalla sukutun Nabi ala jawazil fi'l. Li'annahu min babil iqrar. Tapi adakah mujtahid seperti itu? Sebab kadang-kadang mungkin mujtahid itu senyap sebab biasalah masalah khilaf. Dia tak setuju tapi dia senyap. Yalah, benda khilaf kan ada buat apa? Maka dia senyap tu bukan dia setuju. Dia tak setuju tapi dah benda khilaf, dia pun senyap. Atau dia mungkin kena ugut. Cakap banyak, aku ambil duit landak tu telan mulut kamu. Akhirnya dia tak berani nak bercakap. Dia ada pendapat lain tapi dia takut kerana dia akan ditimpa musibah. Maka apabila seseorang itu melihat maksiat di hadapannya, di sisi dia maksiat, katakan si mujtahid yang kedua, dia tak setuju makan landak tapi dia takut sebab raja suka makan landak. Kalau dia kata landak haram, raja memang ganas orangnya, diketahui ramai. Akan dipanggillah si alim tadi, lantas dijolok duri landak ke dalam mulut dia, mata dia, semua benda dia kena jolok. Jadi dia takut. Orang yang takut kalau dia menegur maksiat akan membawa kepada kemudaratan dirinya, maka ketika itu gugurlah kewajipan ke atas dirinya untuk menegur kemungkaran. Kerana kemungkaran kalau ditegur bawa kepada musibah kepada yang menegur, maka sudah tidak lagi wajib yang si penegur itu untuk menegur. Tapi kalau dia kata tak apa, apa sangat hidup di dunia. Hidup mulia. Mati syahid, contoh ni tu. Dia punya motor dia tu lah. Hidup mulia, tak sedap sangat dia punya ujung ni lah. Hidup mulia, mati ternama macam tu. Dia letak motor dia gitu, motor hidup dia. Dia kata apa sangat? Memang dah tak wajib dia tegur, tapi dia berani tegur. Okey, ahlan wa sahlan. Kalau dia mati, maka dia telah mendapat pahala besar. Sebab dia mati kerana agama. Tapi kalau dia tak berani tegur, jangan kita kata awak penakut. Sebab sebenarnya syarak sudah menggugurkan kewajipan ke atas si mujtahid tadi untuk menegur kemungkaran kerana kemudaratan yang bakal diterimanya. Jadi ijma' sarih selesai, jelas-jelas masing-masing pakat setuju. Tapi ijma' sukuti ini ada pelbagai kemungkinan. Kemungkinan dia tak nak, dia malah nak keluarkan pendapat. Sebab
pendapat dia bercanggah dengan pendapat ulama besar, tapi dia pun mujtahid juga. Ulama besar tu pun mujtahid juga. Cuma dia malas nak bercanggah pendapat sebab dia tahu alah menekhilah, pulanglah. Siapa nak ikut ulama ni silakan, tak nak ikut sudah. Dia sendiri dia akan pegang pendapat dia. Jadi dia senyap bukan sebab dia setuju. Mungkin. Atau macam tadi, dia senyap kerana dia ditimpa dengan ugutan. Kalau ditegur dia akan dapat mudarat. Akhirnya dia senyap. Dan tidak mustahil juga apabila seorang mujtahid itu bercakap lalu tersebar, ada mujtahid yang tak tahu. Jadi dia senyap. Kita ingat dia senyap setuju, rupanya dia tak tahu. Bila dah lama berlaku, kata ustaz, tak makan randak ke? Eh, mana boleh makan randak? Eh, habis itu masa mujtahid itu fulan bin fulan kata boleh makan randak, maksud ustaz tak tahu. Eh, bila dia kata? Tak tahu pun. Macam tu. Dia asyik dalam dunia dia, dunia zikir dia, dunia ilmu dia, sampai dia terlupa nak melihat realiti. Jadi sukut itu mempunyai pelbagai kemungkinan. Maka kerana itulah berlaku khilaf di kalangan para ulama usul al-fiqh. Adakah ijma' sukuti hujah atau tidak? Al-ijma' as-sukuti hujah ataupun tidak. Namun pendapat yang muktamad yang dipegang oleh para ulama kita bahawa ijma' sukuti adalah hujah. Sebab itu disebut di sini wal ijma'u yasihu biqaulihim wa bifi'lihim wa biqaulil ba'di wa fi'lil ba'di wa intishari zalik wa sukutil baqina anhu. Silakan. Macam mana akhir? Kalau raja tu, dia suruh beriman dengan tahap tiga contohnya. Jadi masalah landak, sekarang dia beriman suruh beriman tahap tiga, suruh rakyat dia beriman. Jadi wajib tak pada mustahil tu, juga benar walaupun dia kena muslim? Terserah kepada dia. Dia termasuk juga dalam dalam satu keadaan, satu orang, apabila dia menegur kemungkaran, dia dapat musibah. Musibah bukan musibah kena tarik telinga. Sekadar kena tarik telinga, sekadar nanti awak nanti kita tak nak bagi awak imbuhan. Ha, itu tak panggil musibah, itu geli-geli je kan. Ini musibah yang dahsyat-dahsyat ni. Ha, potong tangan, awak akan dihukum penjara, awak akan dicabuk, awak akan dipukul, awak akan dipotong setengah. Itulah. Jadi apabila ada ugutan saja, walau apa maksiat sekalipun, dia sudah tidak lagi wajib untuk menegur kemungkaran. Dia sudah tidak lagi wajib. Tidak wajib bukan haram menegur kemungkaran. Biasa tu. Tidak wajib maknanya kalau dia nak tegur, dia tak berdosa. Maknanya kalau dia tegur, dia berani. Kan? Kalimatu haqqin inda sultanin jair. Kan? Kalimah yang benar di sisi sultan yang zalim. Itu adalah satu keberanian. Dia sendiri yang nak tanggung risiko. Alah wasalan. Sama seperti disebut oleh para ulama kita, seumpama satu orang yang pergi dalam peperangan. Dalam perang, apabila berlaku peperangan, ya kita perang orang depan kita je lah. Tapi boleh tak boleh? Contoh, satu orang, dia seorang-seorang mara pergi ke barisan musuh. Seorang dia. Bukan orang ramai ni. Seorang dia je. Dia pergi rempuh seorang-seorang dia barisan musuh yang bersedia untuk untuk berperang dengan muslimin. Hah. Agak-agak ikut adat lah kalau dia pergi seorang-seorang, apa yang akan berlaku? Apa yang akan berlaku? Dia akan hidup ke dia akan mati? Memanglah orang pergi berjihad tu memang kemungkinan mati kan? Kemungkinan mati, mati syahid. Tetapi apabila dia seorang-seorang pergi, atau sebagai contoh, musuh dalam kota, dia pergi panjat kota, dia pergi lompat daripada kota untuk dia buka pintu kota. Seorang-seorang dia. Ikut ada apa yang berlaku? Kolu dia. Syahid dia. Maksudnya dia, adakah itu dianggap wajib? Tidak wajib. Tidak wajib. Namun kalau dia buat ahlan wasahlan, maka itu adalah satu keberanian. Cuma subhanallah, agama Islam ni adalah agama yang meraihkan semua keadaan. Ada orang berani lebih. Okey, dia ada hukum berani. Ada orang dia tak berani. Dia seram, dia takut. Maka syariat meraihkan keadaan orang seperti ini. Lalu, okey,
Kalau kamu tak berani, dalam keadaan benda itu boleh buat mudarat besar pada diri kamu, walaupun kamu terlibat dengan perang, memang kemungkinan mati. Tapi yang ni sah-sah mati. Kalau tak buat, kemungkinan hidup. Maka ketika itu tidak lagi wajib ke atas dirinya untuk melakukan perbuatan tersebut. Adapun contoh-contoh tu pulanglah, kan? Jelas eh? Tauhid 3 ke, tauhid 4 ke? Itu contohlah, kan? Disebut juga oleh Badruddin Al-Aini, disebut oleh Badruddin disebut oleh Imam Al-Qustalani, kalau tak silap saya. Ya, Imam Al-Qustalani, Imam Badruddin. Saya tulis dalam Facebook tu lupa dah. Antara dua tu, sebab seorang nama dia seorang guru. Kalaulah dia tegur maksiat tadi menyebabkan kemudaratan lebih umum, dia berani. Tapi kalau dia tegur, bukan takat dia dapat musibah, orang lain pun akan dapat musibah belaka. Maka ketika itu haram dia tegur, walaupun dia berani. Okey, haram dia tegur walaupun dia berani. Sebab ketika itu musibah bukan hanya kena kepada orang yang menegur, tetapi turut membabitkan orang lain yang tidak menegur. Jadi apabila musibah itu sudah menyeluruh, sudah mengenai orang lain, maka haram untuk si pemberani ini menegur kemungkaran. Tapi kalau dia tegur, raja bunuh dia je. Okey, sila. Tapi kalau berani tegur, bukan tekak awak, anak awak, isteri awak, semua saya bunuh. Maka ketika itu, walau dia berani sekalipun, haram dia, dia tegur. Sebab dia membawa kepada mudarat orang lain. Ya. Kerajaan yang zalim menjadi fardu kifayah untuk kita menegur. Ya, betul. Selagi mana tidak membawa kepada kemudaratan. Okey, kalau semua mujtahid senyap, macam mana ketika itu? Kalaulah ada mujtahid yang berani ketika itu untuk menegur, dalam keadaan dia tak kisah kalau dia mati pun tak apa, maka mungkin jadi wajib ke atas dia untuk menegur. Sekiranya kemudaratan itu tak membabitkan orang ramai. Okey? Namun sekiranya kemudaratan itu membabitkan orang ramai, maka tidak bolehlah para mujtahid tadi untuk menegur, dan mereka terpaksa senyap. Cuma senyapnya itu seakan-akan berlaku ijma' pula. Wallahu ta'ala a'lam. Dan Allah tidak akan menjadikan perkara itu berlaku, insyaAllah. Kerana la tajtami ummati ala dalalah. Melainkan kalau dia senyap sekalipun, mungkin kita boleh kata ketika itu ada pendapat ulama usul yang mengatakan tidak diiktibar sukutnya mereka tadi kerana ada qarinah menunjukkan mereka tak redha. Jadi kalau ada qarinah, ada bukti luar yang menunjukkan senyap ni mustahik bukan kerana dia setuju, tapi kerana dia ada tekanan luar, maka sukut mereka tidak menyebabkan berlakunya ijma'. Ini kalau tak ada sebarang qarinah, tak ada sebarang musibah, tak ada benda apa pun, tiba-tiba mereka senyap tak kata apa, maka ketika itu berbeza pendapat para ulama usul kepada dua pendapat. Adakah sukutul mujtahidin adalah merupakan ijma' ataupun tidak? Wallahu ta'ala ala wa'ala. Jelas eh? Macam marah kat mujtahidin eh? Wal ijma'u yasihu biqawlihim wa bifi'lihim wa biqawlil ba'di wa fi'lil ba'di wa intishari zalika wa sukutil baqin anhu. Selesai isu ijma'. Padahal kalau buka dalam kitab usul fiqh banyak lagi isu ijma' ni, kan? Adakah ijma'ul Madinah itu ijma' atau tidak? Adakah ijma' hanya berlaku dalam zaman sahabat saja? Itu benda lainlah. Saya ni wa ma ana illa sahibul waraqat. Law turiduna an tasalu aksar mimma fil waraqat, taiftah kitab akhar. Okey? Tapi kasar-kasar tahulah, kita dapat tahu sikit tentang al-ijma'. Lagipun bukan standard saya lah untuk bentang benda-benda besar tu. Itu standard masyarakat kita lah. Okay. Kita masuk kepada tajuk yang seterusnya. Korang tak khatam ni. Sebab di sebalik khatam tu ada kegembiraan, insyaAllah. Jangan beritahu orang. Wa qawlul wahidi
minas sahabati laisa bihujjatin 'alal qaulil jadid wa fil qadimi hujjatun. Okey, ada satu tambahan ni saya minta sahabat buat sikit. Yang mana tambahan ini ada pada pada kebanyakan nuskah eh, iaitu wa qaulul wahidi minal sahabah laisa bihujjatin, tambah sikit, ala ghairihi. Ha, boleh. Wa qaulul wahidi minas sahabati laisa bihujjatin ala ghairihi ala alqawlil jadid wa fil qadim hujjatun. Kalimah ala ghairihi itu gugur pada sebagian nuskah. Masa saya mula-mula taib atas ni, saya tak jumpa lagi kebanyakan nuskah. Setelah kita jumpa nuskah-nuskah yang lain, rupanya kalimah ala ghairihi ni ada pada kebanyakan nuskah. Jadi la'alla sawabnya ada kalimah ala ghairihi. Sebab apa jadi khilaf gitu eh? Sebab nak ceritanya zaman dulu tak ada kitab yang bercetak. Macam zaman hari ni, contoh macam kitab, katakan saya tulis satu buku. Buku tu tersebar, tak khilaf dan nuskah ya, itu je lah. Melainkan kalau si penulis lepas tu, selepas cetakan kali pertama, dia buat tambahan wujud cetakan kali kedua. Jadi orang betul, kenapa bisa-bisa? Oh, ni cetak pertama, ni tambah dia. Adapun kitab warakat dan sebagainya, kitab-kitab turas ni, tak ada cetakan, mesin cetak tak ada masa tu. Jadi masing-masing pakat salin atas salin atas salin atas salin. Dan tak mustahil Imam Al-Haramain dalam satu nuskah sebut begitu. Kemudian beliau merasakan patutnya ketambah kalimah bagian. Akhirnya beliau sebut pada majlis yang lain, ada tambahan. Lalu tambahan itu tidak diketahui oleh orang yang menyalin nuskah yang pertama. Jadi berlakulah perbezaan di antara nuskah. Kebanyakan kitab-kitab turas akan berlaku khilaf di kalangan nuskah. Namun, pun begitu, selagi mana tidak berlaku percanggahan yang teruk, maka tak ada masalah insyaAllah. Macam saya sendiri, bila tengok banyak nuskah ada kalimah itu, maka jatuhlah ke atas diri saya bahawa itu adalah satu qarinah yang menunjukkan yang itu yang masyhur daripada Imam Al-Haramain Al-Juwayni. Okey. Wa qawlul wahidi minas sahabati laisa bihujjatin ala ghairihi. Ucapan seorang di kalangan sahabat itu bukan menjadi hujah ke atas orang lain. Bimakna qaulus sahabah laisa min masadir tashri'. Qaulus sahabah laisa min masadir tashri'. Wa innama masadir tashri' al-Qur'an was-sunnah wal-ijma' wal-qiyas. Amma qaulus sahabah laisa bihujjah. Bimakna annal mujtahid ghairi sahabi yajuzu lahu bal yajibu alaihi an yukhalifa ra'ya al mujtahid sahabi idza kana al mujtahid ghairi sahabi adda ijtihadu ila mukhalafati ra'y al mujtahid sahabi. As-sahabi masalan balagha rutbat al ijtihad fajtahad faqal bi kalamin ma wa ba'da wafati hadha as-sahabi wulid at-tabi'i aw tabi' at-tabi'i fata'allama wa sara akhiran min mujtahid al-ummah wa hina majtahad adda ijtihaduhu ila ghairi ma adda ilayhi ijtihad as-sahabi fa madha ماذا الذي لابد أن يصنع المجتهد غير الصحابي؟ هل هو لابد أن يتبع كلام المجتهد الصحابي؟ أو لابد بل يجب عليه أن يتمسك برأيه وإن كان رأيه مخالفا لرأي الصحابي؟ Maka pendapat yang dipegang oleh kebanyakan para ulama usul adalah كلام الصحابة ليس بحجة ولا من مصادر التشريع. Jadi kalau kata, sahabat buat gini, kita kata sahabat buat gitu, ahlan wa sahlan. Tak mustahil sahabat buat begitu adalah kerana ijtihad beliau. Maka apabila ijtihad beliau begitu,
hum rijal wal mujtahidun al akhar aidan rijal. Itu yang akhirnya keluar kalam apa namanya al-imam para ulama kita, hum rijal wa nahnu rijal. Mereka juga para lelaki, kami juga para lelaki. Maksud dia, mereka juga ulama besar sampai ke tahap mujtahid, kami juga ulama besar yang sampai ke tahap mujtahid. Dan ketika itu yahrumu 'alal mujtahid an yuqallid. Haram bagi mujtahid untuk berpegang dengan pendapat mujtahid yang lain. Sebab tu kalau kita tengok Imam Syafi'i bercanggah pendapat kadang-kadang dengan pendapat sahabat. Kerana di sisi al-Imam Syafi'i, ucapan sahabat bukan hujah, tidak boleh dijadikan sebagai dalil, melainkan pada satu keadaan saja. Okey. Ada satu keadaan kalam sahabat jadi hujah. Apabila sahabat tadi melakukan satu perbuatan yang mustahil itu daripada ijtihad dia, atau dia bercakap dengan satu ucapan yang mustahil itu adalah daripada fikiran dia, kerana benda itu bersifat benda-benda ghaibiat atau benda-benda yang berkaitan dengan kadar dosa pahala contoh, atau berkaitan dengan cara sembahyang, cara ibadah, itu kau boleh buat reka-reka. Jadi apabila seorang sahabat menyatakan satu ucapan yang mana ucapan itu mustahil sahabat ni yang berpendapat sedemikian, melainkan mesti beliau dengar dari Nabi, maka ketika itu ucapan sahabat ini adalah hujah, kerana dia sudah menjadi statusnya marfu' hukman. Qawlu sahabi hina izin sara marfu'an, sara ka'anahu hadis marfu' min haythul hukm la min haythu as-surah. Dari segi surahnya dia bukan hadis marfu'. Qaul sahabi dalam segi ilmu hadis dipanggil hadis apa? Mauquf, hadis mauquf. Namun apabila ucapan sahabat tadi jelas-jelas menyatakan tentang benda-benda yang kalau diperhatikan ia bukan daripada ijtihad, sebaliknya mesti daripada wahyu, maka ketika itu ucapan sahabat dalam situasi ini statusnya seperti hadis marfu', lalu menjadi hujah kalam sahabat ketika ini. Dari surahnya kalam sahabat hakikatnya jadi hujah kerana ia adalah berpunca daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saya pun terlupa ada tak disebut di sini Tak ada Tak ada. Jadi peranan mujtahid lah pula untuk menentukan kalam sahabat tadi sama ada ianya adalah daripada ijtihad ataupun daripada bukan ijtihad. Sekiranya kalam sahabat tadi bukan daripada ijtihad, maka kalamnya, perbuatannya ketika itu menjadi hujah. Hujah bukan dengan sebab ia perbuatan sahabat, tetapi menjadi hujah kerana ianya tak lain tak bukan mesti berpunca daripada wahyu, iaitu daripada sabdaan Nabi SAW. Tapi secara kasar-kasar lah, kalau sahabat tak faham pun peringkat awal tak apa. InsyaAllah lama-lama nanti kita jumpa banyak kali kita akan ingat. Cuma secara dasarnya kalam sahabat laisa bihujjatin ala ghairihi, ucapan seorang daripada sahabat tidak menjadi hujah ke atas orang lain. Kenapa? Kerana seseorang itu dia berhak memilih mana-mana pendapat mujtahid. Hatta kalau dia jadi mujtahid sekalipun, contoh kalau dia sampai peringkat ijtihad, haram dia ketika itu berpegang dengan kalam mujtahid sahabat. Kalau sama pendapat dengan pendapat mujtahid sahabat, hakikatnya dia bukan ikut kalam mujtahid sahabat, tapi dia berpegang dengan ijtihad dia yang kebetulannya sama dengan ijtihad sahabat. Wa qawlul wahidi minas sahabati laysa bihujjatin ala ghairihi ala al-qawlil jadid, iaitu berdasarkan al-qawl al-jadid. Apa dia al-qawl al-jadid?
qaul Imam Syafi'i dekat Mesir. Kalau kat tempat ni qaul qadim, eh? Kalau ucapan Imam Syafi'i itu di tempat lain dinamakan qaul qadim. Kalau pendapat Imam Syafi'i itu beliau sebut sewaktu beliau berada di Mesir, maka dinamakan sebagai qaul jadid. Jadi Al-Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu sewaktu beliau berada di luar Mesir, beliau berpendapat dengan pendapat lain. Namun setelah beliau sampai ke Mesir, beliau berpendapat kalam seorang sahabat bukan hujah. Kalam seorang sahabat bukan hujah. Melainkan ke atas diri dia sendiri lah. Salam seorang mujtahid wajib berpegang dengan ijtihad dia. Begitu juga dengan orang lain yang berpegang dengan si mujtahid tadi, wajiblah dia pegang. Katakan di kampung tu hanya seorang je mujtahid, yang lain semua bukan mujtahid dan tak sempat nak pergi mengaji tempat lain. Maka ketika itu kalam si mujtahid tadi akan menjadi hujah bagi orang yang tidak sampai peringkat ijtihad di kampung tu. Sebab kalau dia tak pegang kalam mujtahid tu, dia pegang kalam siapa lagi? Dia pun, orang tu mereka pun tak tahu ada pendapat lain. Maka ketika itu kalam si mujtahid tadi menjadi hujah ala ghairihi walakinahu bisababin akhar walaysa min haitsu innahu kalam as-sahabi. Okey. Ha, boleh masuk lagi? Boleh masuk lagi, eh? Ini tajuk kita relax-relax, eh? Tajuk kita dah tak berat, eh? Oh, masuk kiah nanti insya-Allah sikit. Baik, kita masuk kepada tajuk yang seterusnya. Wa ammal akhbar. Okey, qala rahimallahu wa qul wahid min sahabat laysa bihujjah 'ala ghairi 'ala al-qawl al-jadid. Wa fil qadimi hujjatun. Berdasarkan pendapat qadim pula, kalam sahabat adalah hujjah, eh? Kalam sahabat adalah hujjah. Qala rahimahullah subhanahu wa ta'ala wa ammal akhbar fal khabaru ma yadkhuluhu as-sidqu wal kadhib. Adapun khabar, wa ammal akhbar, sekarang kita akan masuk kepada perbincangan berkenaan dengan khabar. Sebab ijma' itu kadang-kadang tak berlaku zaman kita, tapi berlaku pada zaman orang sebelum kita. Akhirnya nak sampai kepada kita tu secara orang cerita. Orang cerita hadis Nabi. Hadis Nabi kita tak sezaman dengan Nabi. Akhirnya sampai kepada kita bahawa Nabi bersabda giam-giam-giam. Nak sampai kepada kita tu macam mana? Kita dengar ke Nabi sebut? Tak dengar. Jadi sampai kepada kita tu dengan perkhabaran, orang bagi tahu. Maka di sekarang masuklah perbincangan berkenaan dengan al-akhbar. Bagaimana untuk kita menentukan status satu berita, eh? Wa ammal akhbar fal khabaru ma yadkhuluhu as-sidqu wal kadhib. Adapun berita-berita tersebut, maka perkhabaran itu adalah sebarang berita yang yadkhuluhu as-sidqu wal kadhib. Satu berita yang padanya masuk di dalamnya akan kebenaran dan juga penipuan. Apa maksud dia? Maksud dia ucapan itu mungkin betul, mungkin salah. Mungkin betul, mungkin salah. Jadi kalau saya kata kepada sahabat, akhir nama siapa? Itu khabar ke? Akhir nama siapa? Masmuk? Ha, masmuka? Ucapan masmuk itu, masmuka, adakah ucapan ini dakhalahu sidqu wal kadhib? Saya tanya sahabat, akhi nama siapa? Dia kata ustaz tipu. Ha? Dah ustaz betul, kata. Minta maaf saya silap. Ustaz betul. Betul saya ustaz tanya tu. Betul ustaz. Mana yang betul ni? Saya kata saya bukan cerita. Saya tanya awak nama siapa, kata. Jadi berlaku kesilap
kesilapfahaman itu. Kenapa? Karena al-khabar dakhalahu sidq wal kadzib, amma ghairul khabar fala yadkhuluhu as-sidq wal kadzib. Okey? Jadi sesuatu benda yang kemungkinan betul, kemungkinan betul, kemungkinan salah, itu dinamakan sebagai al-khabar. Boleh? Jadi kalau orang tanya soalan, itu bukan dinamakan khabar. Orang berdoa, ya Allah, tolonglah saya, ya Allah, tolonglah, ya Allah, tolonglah, ya Allah. Tipu. Tipu benda ni bukan cerita ke awak. Dia minta ke Tuhan. Kan? Jadi itu adalah benda yang disebut sebagai al-khabar. Habis kalamullah tu macam mana? Khabar ke bukan? Allah dah sebut contoh, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Ha, khabar ke bukan khabar? Tapi adakah kalam Tuhan itu masuk padanya kepenipuan? Amal ini tak kena dengan takrif ni. Di annal khabar yadkhuluhu sidq wal kadzib. Jahat tak ulama usul fiqh eh? Dia bagi tadi dia datangkan tashkik pening kita betul tak? Tadi masmuka khalas laisa hunaka ihtimal as-sidqi wal kadzib. Ya Rab, ya Rab. Itu juga tidak ada unsur kebenaran juga penipuan, sebab dia memohon, dia meminta. Tapi sekarang ni contoh Allah Taala sebut zalikal kitabu la raiba fi. Ini itu adalah al-kitab yang tiada padanya sebarang keraguan. Hal hadza khabar? Khabar. Lakinnahu dakhalahul kadzib. Ma'bal ma'am maksudnya, lakinnahu lam yadkhulul kadzib. Karena kalamullah haq wallahu la yakdzib abadan. Jadi ketika itu adakah ucapan Allah, ucapan Nabi itu dianggap khabar? Ya, dianggap khabar. Kerana apa? Maksud fal khabaru ma yadkhuluhu sidq wal kadhib ay li zatihi. Kita kata al khabar, berita itu adalah sebarang berita yang masuk padanya kebenaran juga penipuan, itu dengan hanya semata-mata melihat pada khabar tu sendiri, bukan melihat kepada siapa yang berkhabar tu, siapa yang bercerita. Bila kita kata kalam Allah ni tak tipu, kalam Nabi tak tipu. Tak tipu bukan dari sudut ucapan itu. Dia yang tak tipu tu kerana melihat yang bercakap itu siapa. Jadi yang dimaksudkan dengan di sini fal khabar ma yadkhulu sidq wal kadzib ai bi'tibari zati la bi'tibari qailihi. Sebab kalau kita lihat kepada yang bercakap, ada ucapan yang memang tipu. Musailimah al-Kazzab, ana Rasulullah. Khabar atau khabar? Khabar. Lakinnahu la yahtamilu as-sidq li'annahu la nabiyya ba'da al-habib al-mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Izan huwa kazibun koh. Tipu betul kan? Koh. Betul-betul tipu tu kan? Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa ta'ala, la ilaha illallah sidqun baht, sidqun mahd. Maka ketika itu kita kata qawluhu ta'ala la ilaha illallah aidan al-kalam wa kalamul musaylimatil kazzab ana Rasulullah kazalika kalam. Li'annahuma min haythu innahu kalam yahtamilu sidq wal kadzib. Lakin law ra'ayna al-qa'il fa qawlullahi laysa fihi kadzib wa qawlur rasul laysa fihi kadzib wa qawlul musaylima ana Rasulullah kadzib. Jadi yang dimasukkan dengan sini fal khabar ma yadkhuluhu sidq wal kadzib, itu merujuk kepada zatul kalam, semata-mata melihat kepada isi kandung ucapan tanpa melihat kepada yang bercakap itu siapa. Setakat ni boleh jelas eh? Boleh faham eh? Baik. Wal khabaru yanqasimu ila qismain ahadin wa mutawatir. Ucapan yang berbentuk perkhabaran ni, berita ini, dia terbahagi kepada dua keadaan, ahad wa mutawatir.
satu berita yang tersebar luas. Sehingga kita tak percaya benda itu adalah penipuan. Ramai yang cerita benda itu. Maknanya dia panggil khabar mutawatir. Tapi ingat, hari ini kadang-kadang benda tak betul pun jadi mutawatir. Kerana teruknya orang zaman sekarang dalam memahami satu berita. Satu orang dia pergi upload satu berita, hah! Orang pun bakal percaya. Itu tidak khabar mutawatir sebab yang cerita tu seorang. Bahkan kadang kita tahu siapa yang cerita. Ini fulan bin fulan kata, saya nampak sungguh ada kenduri kambing pada hari sekian-sekian-sekian. Saya tengok sungguh. Mayor orang kedua, ya saya pun tengok. Dia dah mula lah. Kalau seorang sebut, kita dengar lagi. Dua orang sebut, tiga orang sebut, empat orang sebut, ya Allah Syekh, dia pun tengah kenduri kambing tu, dia tak pergi ke? Kalau sampai 20 orang sebut, Syekh, ada kenduri kambing, apa lagi tak cakap banyak lah, berhenti keras lah. Pergi makan kambing lah. Apa lagi kan? Sunnah. Makan kambing kan sunnah? Makan kambing saja sunnah. Puasa daripada makan tu tak ada yang agak sunnah pula. Sedangkan Nabi lebih banyak puasa sunnah daripada makan makanan sunnah. Orang kita kan, makan buah kurma sunnah, makanan sunnah. Makan kambing makanan sunnah. Apa lagi? Dia cari makanan sunnah yang berat-berat je tu. Roti apa keras, cicah cuka dia tak kata sunnah pula. Tak boleh buat, tak boleh buat berniaga Ustaz tu. Okey kan? Kita sunnah kita pun Ustaz, makan kambing Ustaz sunnah. Sebenarnya walaupun makanan-makanan itu pernah dimakan oleh Nabi, namun puasa sunat Nabi lagi banyak daripada makanan sunnah itu dimakan oleh Nabi. Sebab Nabi banyaknya berlapar daripada kenyang. Jadi sebenarnya yang paling sunnah betul-betulnya puasa sunat. Ada pun makan itu sekali-sekali bolehlah. Tapi kalau bantai tiap-tiap hari itu bukan puasa sunat. Itu bukan makanan sunnah. Itu terkedarah sebenarnya. Itu memang dia tu sendiri memang minat dan mengeksploitasikan benda itu kerana itu adalah makanan Nabi kononnya. Nabi lebih banyak puasa belum makan. Sampai kita sendiri pun tak pernah lapar lah hidup kita. Lapar ada je makan. Cuma kita ni anggap diri kita ni lapar kalau tak boleh makan. Syekh setahu. Lapar Syekh. Tapi kat rumah tak ada makanan? Tak ada. Buka-buka tu dia, roti kosong dia. Roti kosong makan apa? Nak cicah apa? Orang nak cicah setahu ke? Maknanya kita. Lapar kita tu lapar orang kaya. Bukan lapar orang miskin. Lapar orang miskin tak ada benda langsung. Nabi SAW sampai pernah ikat perut. Itu sunnah yang tak pernah kita buat. Dan kita pun tak tahu lah sepanjang hidup kita, kita akan rasa sunnah tu ke tidak. Adalah juga orang buat ikat perut dengan apa? Dengan benda yang nak kempihkan perut tu. Sebab dia perut dah besar macam saya. Diikat sikit dengan harapan, ini pun boleh lah. Macam ikat batu lah. Untuk kempihkan perut. Okey. Jadi apabila berita tu ramai, sampai 20 orang, 30 orang, 50 orang. Dia kata ini bukan. Betul ke betul ke? Perawi dia sikoh tak sikoh? Tak bincang dah sikoh tak sikoh ni. Dah kalau sampai ke tahap mutawatir, ramai yang cerita benda tu, maka tak perlulah kita kaji lagi. Hadis itu sahih ke tak sahih ke? Memang sah-sah adalah boleh dipakai. Kerana mutawatir yufidul yaqin. Bukan yufidul zan, yufidul yakin. Kalau dah sampai 50 orang, yang 50-50 orang tu orang yang bukan kaki penipu. Tapi kalau 50 orang penyamun, cakap yang percaya lagi. Syekh ada kenduri tu, Syekh pergilah ke rumah tu. Sedap makan. Rupanya dia pun nak kena ke orang. Dan kalau 50 orang tu penyamun, tak ada cerita. Ini kalau 50 orang tu orang yang adil, orang yang ni. Tak payah bincang lagi lah khabar yufidul ahad. Sorry, khabar yufidul yakin ataupun yufidul zan. Sah-sah dia adalah yufidul yaqin. Sebab dia adalah mutawatir. Wal khabar yanqasimu ila qismain, ahad wa mutawatir. Apa dia pula ahad? Ahad adalah sebarang berita yang tidak sampai ke tahap mutawatir. Senang je. Jadi sebarang khabar yang sampai ke tahap ramai yang cerita, kita namakan mudah-mudahnya mutawatir. Kalau yang cerita tu tak ramai, kita namakan ahad. Mungkin orang akan tanya, sampai bilangan berapa jadi mutawatir? Kan mungkin orang tanya.
Saya jawab, sekiranya bilangan itu satu atau dua atau tiga atau empat, sah-sah bukan mutawatir. Ustaz, empat orang nampak Ustaz, mutawatir Ustaz. Mutawatir benda je. Empat orang. Tak mutawatir lagi. Okey? Habis bila jadi mutawatir? Apabila jumlahnya lima ke atas. Dengan syarat, bilangan itu bila kita dengar, hinggap ke atas diri kita, rasa yakin. Baru dianggap mutawatir. Kalau kita 10 orang cerita, kita masih tak anggap, eh betul ke? Sebab kita masih syak lagi. Kita merasakan itu masih belum lagi mutawatir. Tapi kalau sampai contoh, 200 orang cakap, Syekh ada kenduri kambing, Syekh sedap gila, Syekh. Sebut sedap ya. Ialah nak beli daging sekarang ni mahal, sebut je lah kan. Dengan harapan satu hari nanti Allah rezekikan ya. Pada hari khatam, insyaAllah. Tidak mustahil ya. Itu yang nak laju-laju tu. Kulama khatamna, kulama qara'na marasanya, insyaAllah. Kalau boleh kita khatam setiap minggu ya. Bila sehingga kata diri kita tu rasa bahawa ini memang tak boleh nak tolak dah. Kita punya hati tu dah letak 100% apa yang kita dengar tu betul. Maka jadi mutawatir. Maknanya mutawatir ni tak ada had. Had dia melihat kepada uruf dan melihat kepada peristiwa yang berlaku. Sampai tahap orang dengar tu yakin selesai. Contoh katakan, sebab contohan, ada lima orang awliya kibar. Lima orang awliya kibar sebut satu benda. Saya bawa balik dari kampung fulan bin fulan. Ya Allah, dia punya kampung tu berkat tak berkat nak ceritanya. Kita berjalan terpijak emas saja. Kata wali yang pertama. Kita dengar Allah. Ya betul. Wali yang kedua kata, saya pun ada sekali. Saya pun tengok. Dua wali ni. Tiga orang sebut, ay. Empat orang sebut, ay. Dah lima orang, tak cakap banyak lah. Pergilah kan. Pergi teruslah, dah lima orang. Hati kita, empat orang pun kita dah yakin. Tapi kena empat tu tak jadi mutawatir. Sebab syarat mutawatir mesti lima ke atas. Tak jadi mutawatir jugalah. Tapi dah yakin gila-gila, dah sampai tahap nak hampir-hampir yakin lah. Tiba-tiba ada lima orang wali Allah besar, ulama besar sebut bahawa di kampung sekian-sekian ni umat penuh. Maka ketika itu berlakulah mutawatir. Hanya dengan lima orang. Sebab apa jadi lima orang cukup? Kerana melihat kepada yang bercakap tu orang yang wali Allah SWT. Eh, takkan dia bertipu. Lima orang pula. Hati kita dihinggapi rasa yakin 100%. Maka ketika itu berlakulah mutawatir. Beza kalau kawan kita lima orang sebut, Syekh ada pakai kambing. Syukran. Saya tak percaya ke? Percaya ke dah, tapi lah. Okay, insyaAllah. Orang kenal kata, Syekh ada makan kami. Ya ke? Ha, kita, betul ke? Betul. Ada bumbang makan. Betul. Datang orang ketujuh, cerita bersama. Hai. Sampai 10 orang sebut. Akhirnya pada bilangan yang ke-40 baru dia yakin. Dia ni mempunyai yang yakin. Ketika itu berlakulah mutawatir pada bilangan yang ke-40. Tapi kalau pada bilangan 10 pun dia yakin, maka berlakulah mutawatir pada bilangan yang ke-10. Jadi melihat kepada apa yang berlaku dan bagaimana urus umum memahami berita tersebut. Dan tahap mana uruf ketika itu sampai ke tahap yakin 100%. Bila sampai tahap yakin 100%, berita itu memang yakin 100% berlaku, maka berlakulah al-mutawatir. Apabila tak sampai ke tahap mutawatir, namanya ahad. Ya. Qala rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Siapa tengok kawan-kawan yang kecil mata. Saya pun rasa kecil mata saya. Tapi tak apa lagi. Ni tahap tak bahaya lagi. Saya pernah ada tahap bahaya untuk kelas tengah malam. Yang dirahsiakan. Saya hurai tu sampai saya termimpi. Bukan tiba-tiba ni. Akhirnya saya berhenti. Saya sebut apa tadi? Itu memang sampai makna tahap fana segoh tu. Mulut bercakap. Betul lah tu. Tapi dah mimpi lah. Tanyalah kawan-kawan yang dirahsiakan nama mereka. Tapi alhamdulillah setakat ini mata kecil je. Tapi masih boleh meneruskan. Mungkin sahabat-sahabat ada yang dimimpi dah sekarang ni. Mungkin belum mutawatir lagi. Wal mutawatir ma yujibul ilm. Fadhal akhi. Untuk di sebagai tawatir, kan orang tu
yang disebut di sini di sisi dalam perbahasan ini sebut di sisi ulama usul, dan begitu juga yang berlaku dalam ilmu hadis. Kalau kita baca tadrib, kita baca contoh kitab apa namanya, Nuzhatun Nazar Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, juga perkara yang sama. Ditarjihkan bahawa tidak ada had bagi tawatu. Dalam kitab apa? Allah Alam. Kita kat sini tak ada pula contoh kitab ni eh. Sebab dalam setakat yang saya belajar, dalam Nuzhatun Nazar contohnya, tak disebut ada haddut tawatur. Tapi empat bukan tawatur, lima boleh jadi dah tawatur. Tapi ala kulli hal, memang berlaku khilaf di kalangan para ulama usul. Ada yang kata mesti 40 baru tawatur, ada yang kata mesti 12. Memang berlaku khilaf eh, di sisi para ulama. Cuma sekarang kita bincang mana pendapat yang masyhur, pendapat yang dianggap sebagai pendapat mu'tamad eh. Wallahu ta'ala, kalau anda kata Habib Alawi mentarjihkan pendapat tersebut, ala kulli hal, tak ada masalah untuk kita merajah balik masalah ni, insyaAllah eh. Macam mana? Ah, empat orang masih tidak dianggap mutawatir lagi. Sebab kalau empat orang, apa nama contoh, dia menyaksikan bahawa fulan bin fulan tu berzina, hakim akan jatuhkan hukuman. Tapi sekiranya seorang tarik diri setelah sebelum ni berlaku mutawatir, kalau kita katalah empat orang tu mutawatir, seorang tarik diri, adakah ketika itu ternafi mutawatir? Maknanya, dengan maksud yang lain, apabila empat orang mengatakan, wahai hakim, saya tengok sungguh, jadi hakim apabila apa yang cakap tu memang orangnya cukup kriteria, akan menjatuhkan hukuman. Di saat hukuman mahu dijatuhkan, satu orang tarik diri, apa yang berlaku? Terangkat hukum. Kalaulah empat itu sudah mutawatir, empat orang menyatakan satu benda itu mutawatir, kalau seorang tarik diri sekalipun, sudah tidak dipegang lagi tarik diri itu, kerana telah berlaku tawatur sebelum ini. Oleh kerana tidak diiktibar ke sebut, maka apabila seorang tarik diri, maka terbatal hukum menunjukkan empat itu tidak mutawatir. Empat itu tidak mutawatir. Okey. Beza katakan eh, satu sampai ke tahap yang katakan 20 orang beritahu, yang katakan 20-20 tu ulama besar eh, seorang tak diri, hilang ke tawatur? Tak, tetap tawatur. Sebab sudah berlaku mutawatir sebelum itu eh. Dan bila berlaku saja mutawatir, maka berlakulah al-yaqin. Manakala empat orang yang menyaksikan ni, kita masih tidak lagi sampai ke tahap untuk mengatakan ini yakin 100% eh. Sebab tu kalau ada sebarang keraguan, maka hakim akan tolak idrarul hudud bisyubhat. Kerana empat itu sendiri belum mutawatir, cuma zon yang kuat mengatakan insya-Allah betul lah macam empat orang ni semua. Wallahu taala a'la wa a'lam. Boleh Ustaz Taqiyuddin? Wal mutawatiru ma yujibul ilm. Mutawatir apa yang berlaku, dia akan membawa kepada al-ilm. Al-ilmu di sini adalah al-yaqin, iaitu mi'ah fil mi'ah, tidak ada ihtimal akhar. Maknanya sesiapa yang menolak sesuatu khabar yang mutawatir, maka dia telah menolak al-yaqin. Dengan sebab itulah apabila seseorang mengatakan saya tak terimalah bahawa Nabi Muhammad ini telah dibawa berjalan daripada Makkah ke Baitul Maqdis, saya tak percaya. Ha? Tak percaya? Kita kata ayat Quran Syekh, ayat Quran ni mutawatir. Kata mutawatir apanya? Mutawatir tak mutawatir? Saya tak percaya. Macam mana? Selesai. Kalau dia akan bawa kepada kufur.
Kalau dia tak tahu lain cerita, ataupun dia gila tu lain cerita lah. Sebab apa? Dia telah menafikan khabar yang yakin. Sebab Al-Quran semuanya mutawatir. Berbeza kalau anda kata yang dia tolak itu adalah hadis yang tidak mutawatir, maka kita tidak akan menjatuhkan dia itu jatuh kufur, kerana hadis yang tidak mutawatir la yufidul yaqin wa innama yufidul zan. Maka kerana kita tidak akan menjatuhkan hukuman murtad ke atas seorang melainkan hanya dengan keyakinan 100%, maka dengan sebab itu orang yang murtad, orang yang tidak mahu menerima, tidak mahu mempercayai satu berita yang sabit dengan cara ahad, berita tu sabit secara ahad, dia tak terima, maka ketidakterimaannya itu tidak membawa kepada kufur. Cuma dia berdosa lah, kan? Sebab wajib beramal dengan khabar ahad. Cumanya khabar ahad tidaklah bawa kepada yakin. Dia tidak yakin 100%, la yufidul yakin, tetapi dia membawa kepada wajibnya beramal dengan khabar ahad. Beza dengan khabar mutawatir. Beramal pun wajib, meyakini 100% isi kandung khabar mutawatir juga adalah wajib. Wal mutawatiru ma yujibul ilm. Satu orang dia kata, saya tak percaya ada tempat nama London. Sebab itu semua berita-berita tu datang berdua orang kafir. Awak gila je tu. Dan kalau ramai yang sebut, selesailah. Cuma kita tak kata dia kapir lah, kan? Sebab menafikan London tidak bawa benda kubur, eh? Cuma kita kata entah gila, eh? Itu je lah, entah majnun, eh? Fal mutawatiru ma yujibul ilm. Mutawatir, dia akan mewajibkan ilmu. Maksudnya dia akan membawa kepada ilmu, dia akan menatijahkan kepada al-ilm. Dan al-ilmu di sini adalah al-yaqin. Wahua, ini macam mana keadaan satu benda akan jadi mutawatir? Surah dia macam mana? Ma suratul mutawatir? Wahua an yarwiya jama'atun la yaqa'u tawatu'u 'ala al-kadhib an mislihim. Dalam buku kita min, kan? Lebih tepatnya insya-Allah adalah an, eh? Min itu adalah sebahagian nuskah sebut min. Jap. Dan buku kawan an ke min? Min, ya, min yang tepat. Min. Saya berikan sebuah ni belum mana, eh? Sebab dia rekod di sini tak ada belak duskah sebuah, eh? Saya tersilap ke maknanya, eh? Ayyarwiya jama'atun la yaqa'u at-tawatu'u 'ala al-kadhibi min mislihim ila ayyantahiya ila al-mukhbari 'anhu wa yakuna fil asli 'an mushahadatin aw sama' la 'an ijtihad. Dua syarat mutawatir. Pertama, ayyarwiya jama'atun, satu kumpulan. Yang kumpulan itu berlaku khilaf dengan ulama, berapa bilangan dia, berapa syarat bilangan dia. Yang utamanya tiada had, tiada had tertentu. Asal timbul dalam hati yang mendengar keyakinan, maka berlakulah mutawatir. Ayyarwiya jama'atun, satu kumpulan meriwayatkan satu benda. La yaqa'u tawatu'u 'ala al-kadhib min mislihim. Kalau ikut adatnya, bilangan itu dengan suasana yang berlaku ketika itu, mustahil mereka akan berpakat untuk menipu. Contoh, 10 orang alim sah, waliullah sah, sepakat dalam satu benda. Takkan dia menipakat nak menipu kot. Dia pun ni jaga sungguh syariat. Atau seorang sana, seorang benua sana, seorang benua sana, cerita benda yang sama. Menunjukkan bahawa mereka sepakat dalam keadaan tidak ada cara untuk mereka bertemu dan berbincang untuk buat penipuan. Zaman tak ada WhatsApp lah, eh? Zaman ada WhatsApp, satu grup boleh menipu. Jadi
Apabila satu kumpulan meriwayatkan satu berita dalam keadaan mereka itu sendiri, kalau dilihat segi adat, tidak akan sepakat dalam nak buat penipuan. La yaqa' at-tawatu'. At-tawatu' maksudnya at-tawafuq. Sepakat, ya. At-tawatu' maksudnya at-tawafuq. Ayyaru ya jama'atun la yaqa'u at-tawatu'u 'ala al-kadhib min mislihim. Tidak akan berlaku, tidak akan bersepakat ke atas penipuan daripada seperti mereka itu. Orang macam mereka ini secara adatnya, secara adat tidak akan menipu. Tidak akan menipu kerana salehnya dia, atau kerana berita itu disampaikan oleh orang yang berbeza-beza tempat. Yang ikut adat mereka ni tak pernah bertemu pun untuk berpakat melakukan pendustaan terhadap berita tersebut. Ila ayyantahiya ilal mukhbari anhu. Begitulah keadaannya sampai bersambung terus kepada yang tuan punya cerita asal. Mai setiap generasi itu jumlahnya adalah mutawatir. Dan mereka ini keikutnya tak akan cerita benda yang dusta. Jadi maknanya, kalau seorang cerita pada satu orang, seorang yang dengar. Contoh, Ali cerita pada Ahmad sahaja. Ahmad pun cerita pada Omar sahaja. Omar pula pergi cerita kepada 10 orang anak murid dia. Berlaku ke mutawatir? Ali cerita pada Ahmad, Ahmad cerita pada Omar, Omar cerita kepada 10 orang anak murid dia, ataupun mungkin 100 anak murid dia. Adakah ketika itu kita boleh kata bahawa cerita ini adalah cerita mutawatir? Tidak. Kenapa? Kerana yang ramai itu hanya pada generasi yang terakhir, tidak pada generasi yang awal dan tidak pada generasi yang kedua. Jadi syarat mutawatir ini hendaklah tuan punya cerita memang dia seorang lah. Dia punya cerita tu dan dia menceritakan kepada ramai. Contoh Nabi SAW sebut satu hadis, man kazaba alayya muta'ammidan faqad man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Hadis ini diriwayatkan oleh ramai para sahabat Nabi SAW. Dan sahabat pun cerita kepada tabi'in ramai. Tabi'in pun cerita kepada tabi'in ramai. Maka ketika itu berlakulah hadis ini, statusnya adalah hadis mutawatir. Kerana setiap generasi itu ramai, dalam keadaan ikut adatnya, ramainya mereka ini ikut adatnya, mustahil mereka akan berpakat kepada melakukan pendustaan. Okey, itu syarat pertama. Wa yakuna fil asli, ay wa an yakuna fil asli. Dalam buku kita wa yakuna, boleh juga dibaca wa yakunu. Tapi kalau kita baca wa yakuna, takdir dia wa an yakuna. Sebab ay yarwi ya jamaah wa an yakuna fil asli an musyahadatin au sama'. Jadi boleh baca wa yakunu pun boleh, wa yakuna pun boleh, insya-Allah. Okey, wa yakuna fil asli an musyahadatin au sama'in. Syarat yang kedua, hendaklah di asal tu, punca masdar cerita tu adalah berupa penglihatan atau pendengaran. La an ijtihad, bukan daripada ijtihad. Maksud dia, syarat mutawatir hendaklah benda yang diceritakan itu berpunca daripada orang dengar ataupun orang tengok benda tu. Tapi kalau benda tu bukan orang dengar, bukan orang tengok, tapi benda tu adalah keputusan, satu natijah kepada ijtihad, idea, maka itu dianggap sebagai mutawatir. Dianggap sebagai mutawatir. Contoh, saya kira semua telah menengok saya menguap tadi, tak? Betul tak? Mutawatir tak? Memang sahabat-sahabat tengok semua, tak minta mutawatir lah. Kalau sahabat tengok seorang-seorang pun dah jadi yakin ke sahabat. Betul tak? Tak perlu mutawatir. Betul ke saya tengok? Mutawatir ke? Dah kau tengok kan, selesai masalah. Ini cerita ni, ramai-ramai ni. Balik-balik pakat cerita kat rumah. Ngajam, menguap-nguap. Tapi tak kerti berhenti.
Dan kita ni tak menguap, tak berdi-berdi juga kan. Ramai. Akhirnya, kecoh. Mesir pakai kecoh. Mengajar menguap. Belum lagi kecoh mengajar tidur kan. Dia mengajar melalut dah sampai cakap nak tuhala dah. Ha. Jadi, sahabat-sahabat dapat berita ni daripada mana? Oh, saya contoh. Generasi yang ketiga. Setelah mati yang pertama. Cerita pada generasi kedua. Cerita pada generasi ketiga. Cucu-cucu kita ni. Pada cucu-cucu ni cerita apa? Kami telah dapat dengar daripada guru-guru kami. Ramai! Bahawa ni, ada satu orang tu baca warakat sambil menguap. Guru-guru kami kata, dia pun dapat tahu daripada guru-gurunya ramai. Akan perkara sebut. Manakala guru-gurunya tu pula cakap, kami tengok depan mata kami. Kami tengok depan mata kami. Lihat, ada musyahadah. Ha. Tapi kalau dengar, saya sebut tu ucapan kambing insyaAllah. Ha, macam tu kan? Ha, insyaAllah. Bismillah. Allah ala amin. Allah ala kulli syai'in qadir. Kambing insyaAllah. InsyaAllah khatam di kami. Ha, cik, nampak? Kan itu bil qaul. Sahabat dengar. Ha? Bukan sahabat lihat ucapan tu. Bukan bila saya cakap tu nampak kambing depan mata tu. Tak. Tapi sahabat dengar. InsyaAllah kami. Cerita pada kawan-kawan. InsyaAllah saya. Khatam di kami. Ramai dapat tu. Akhirnya sampai 3-4 derek semua dapat tahu yang khatam nanti akan makan kambing. Itu mutawatir atau tidak? Mutawatir. Yang saya sebut insyaAllah khatam nanti makan kambing. Tiba-tiba khatam makan telur je. Maka berlakulah penustaan. Tapi berita tu betul. Berita saya kata khatam makan kambing tu betul. Cuma si cakap tu bohong pula. Atau mungkin dia bukan bohong. Tapi dia nak makanan sunnah juga. Okey. Iaitu makanan sunnah kita berlapar. Asyik makan kambing je. Atau mungkin kambing tu hanya untuk yang mengajar. Contoh kan. Itlaqul qul wa iradatil juz. Kan? Itu dia adalah ihtimal. Jadi, hendaklah asal kepada berita itu berpunca daripada penglihatan atau pendengaran. La an ijtihad. Tidak boleh daripada ijtihad. Contoh, sebenarnya para hadirin dirahmati Allah, alam ni, sorry, kita buat contoh lain. Para sahabat yang dirahmati Allah, wajib kita berpegang dengan kalam mujtahid. Wajib kita berpegang dengan kalam mujtahid. Baik, kewajipan berpegang dengan kalam mujtahid itu mutawatir atau tidak? Bukan dengar suara tu eh. Beza ke sebab saya dengar daripada fulan bin fulan dia kata wajib berpegang dengan kalam mujtahid. Saya ramai yang dengar, itu memang mutawatir. Namun isu dia sekarang, adakah wajib berpegang dengan kalam mujtahid itu mutawatir? Dua keadaan yang beza eh. Okey, satu kita dengar orang tu bercakap. Maksudnya ucapan dia. Sekarang kita tak tidak perlu ucapan. Isi kandung ucapan tu. Iaitu wajib berpegang dengan kalam mujtahid. Adakah kewajipan berpegang dengan kalam mujtahid yang disebut, yang mana kefahaman itu dipegang oleh ramai orang, lalu disebarkan kepada ramai orang, maka adakah itu dinamakan sebagai mutawatir? Tidak. Kenapa? Huwa laisa asluhu an sama' wala an al-mushahadah innama an al-fikrah an ijtihad idea. Jadi apabila satu idea itu bukan benda yang dilihat, bukan benda yang didengar, maka idea itu semata-mata adalah amrun akli, benda zihni, benda dalam akal. Maka kalau benda itu dipegang oleh ramai orang sekalipun, tidak berlaku, itu dinamakan sebagai hadis mutawatir. Dia tidak dinamakan sebagai mutawatir. Kerana syarat mutawatir, hendaklah ujung cerita tu berpunca daripada dengar ataupun bercakap. Dengar ataupun dengar. Tu dah mula tu. Dengar atau lihat. Sampai tu. Tak boleh dengar dah. Okey. Ha. Boleh tengah tu? Ha. Okey.
Qala rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Aw qultu rahimahullah. Qultu ana intahaina alhamdulillah rabbil alamin. Kita berhenti setakat ini dahulu insya-Allah. Waktu pun dah sayup, saya takut mengambil masa. Sahabat dalam hati Allah. Dah ambil masa dah pun sebenarnya. Tapi tak apalah kan, taklah ambil banyak sangat. Khairan insya-Allah. Kita berhenti setakat ini dahulu. Nanti pertemuan akan datang kita akan masuk kepada yang kedua iaitu wa akhbarul ahad. Biiznillah Subhanahu wa ta'ala. Betul-betul kan? Okey, ada sebarang soalan yang ingin ditanya? Sahabat kita tanya, video yang kita lihat, adakah itu dianggap mutawatir atau tidak? Melihat video tu kalau ramai-ramai yang tengok, berlaku mutawatir pada melihat video. Tapi adakah isi kandung video itu mutawatir? Tak. Isi kandung tu tak mutawatir. Sebab kita tak yakin betul ke tu memang yang berlaku. Betul ke itu berlaku ke orang edit? Memang tak jelas. Sebab tu video tak dijadikan sebagai dalil dalam nak isbatkan jenis zina contoh. Lain kalau tengok sungguh. Ha, selesai. Itu mana nampak? Main bil musyahadah. Maka dia akan menyebabkan surat itu boleh jatuh hukuman. Kalau ramai pula tengok, satu masjid tengok, ya satir ya Rab, dia buat depan masjid. Boleh bawa berkodi tak payah saksi dah. Saksi, berapa orang saksi? Bukan berapa orang saksi, satu masjid tengok, punyalah korang hajar. Contoh kan? Ketika itu, yakin. Memang sebab. Sebab berlaku mutawatir ketika itu. Jadi video tu sendiri, tidak isi kandung video sama ia betul-betul yang kita tengok tu memang berlaku atau tidak, itu tidak mutawatir. Namun kalau ramai yang tengok, berlaku tawatur dari segi melihat video. Di dua benda beza. Walaupun live. Sebab benda tak pasti. Mungkin yang live tu pakai topeng. Semua benda yang masih kemungkinan. Mungkin kita ingat live pun jadi rakamannya. Okey, untuk pengetahuan ni, saya ada jumpa satu jam di belakang. Jam berwarna hitam, dia punya huruf-huruf tu sangat Arab. Siapa ada tinggal jam, maklumlah. Kalau berasa tak nak tuntuk pun tak apa. Sebab cantik dia punya jam dengan tasbih hitam. Dan dipakai oleh orang hitam. Kena tu, kena. Tapi itu bukanlah sebagai, itu bukannya khabar mutawatir. Kerana itu adalah keinginan yang tidak dapat dilihat dan juga didengar. Cuma suara saya tadi itu adalah mutawatir kerana ramai dengar. Pengumuman ada jam hilang itu mutawatir. InsyaAllah. Okey, ada sebarang soalan? Semua je nasi. Melainkan yang mula-mula tu lah, takkan dia nak jadi lima orang. Contoh Nabi sebut, takkan tak ada mesti wajib lima orang Nabi. Soal sebut. Semua generasi selepas itu. Dan keseterusnya. Mesti mutawatir. Mesti bilangannya ramai. Ya satir, ya Allah. Ini pun antara benda yang mutawatir. Tarik tak boleh. Ya Allah. Ini rezeki saya. Okey, ada soalan lain? Clear semua? Sebab lepas ni tak nak tanya lah. Saya nak balik lah. Adik Isa pula . Ijma' tidak memerlukan kepada pertemuan. Maka kalau kita nak mewajibkan ulama' ke hadir, tak juga. Dia tidak disyarat, dia kita tidak diwajibkan untuk memastikan ijma' berlaku. Sama seperti kita tidak diwajibkan untuk mengumpul duit untuk pergi tunaikan haji. Okey? Kita tak diwajibkan, kita kena panggil ni, kau tidak berdosa kita ni. Kita mesti pastikan ijma' berlaku, tak.
Namun sekiranya berlaku, maka menjadi hujah. Jadi mewajibkan ulama kena ni tak, tak, tak. Semua tidak. Maksudnya kalau dia tak ambil pandangan dia, maksudnya setelah mereka ijma', setelah berlaku ijma', tidak boleh memegang pendapat dia. Wajib berpegang kalau ijma'. Bukan takat zaman tu, sampai ke hari kiamat. Wajib kita berpegang dengan al-ijma'. Dan tak boleh kalau ada mujtahid lain, dia nak berijtihad dengan ijtihad yang baru. Dia kata, itu pendapat mujtahid sebelum ni. Saya, selepas berlaku ijma' 2-3 tahun, saya tak setuju. Tak boleh. Sebab ijma' bila berlaku, wajib untuk dipegang sampai bila-bila, sampai ke hari kiamat. Terus, eh? Sekejap. Belakang. Tak faham, tak faham soalan. Dalam ucapan ni, dalam la'an ijtihad tu ke? Okey. La, la, la. Dia dulu berbeza. Contoh. Satu orang mujtahid, katakan Imam Asy-Syafi'i berpendapat memegang wanita itu membatalkan wuduk. Akhirnya ucapan Imam Syafi'i itu tersebar luas kalangan ashab Asy-Syafi'iyah, lalu disampaikan ke majlis kesul sampai kepada kita. Kita tahu bahawa Imam Syafi'i kata pegang perempuan batal wuduk. Okey, pengetahuan kita bahawa al-Imam Asy-Syafi'i itu pernah berkata pegang perempuan batal wuduk, itu mutawatir atau tidak? Mutawatir. Memang kita semua tahu secara yakin memang Imam Syafi'i sebut begitu. Memang Imam Syafi'i sebut begitu. Okey, bahawa mempegang perempuan batal wuduk, kerana ucapan itu telah sampai kepada kita secara ramai, daripada generasi ke generasi secara ramai. Itu satu. Pegang itu, eh? Berlaku mutawatir pada ucapan Imam Syafi'i. Baik. Akhirnya selepas itu semua pakat berpegang. Mazhab Syafi'i berpegang, pegang perempuan batal wuduk. Ramai berpegang. Setiap generasi berpendapat dengan pendapat tersebut. Setelah mereka dengar kalam Imam Syafi'i, mereka pun berpegang dengan pendapat Imam Syafi'i. Lalu setiap orang beramal pegang perempuan batal wuduk. Pegang perempuan batal wuduk. Baik, pegang setiap seorang itu berpendapat pegang perempuan batal wuduk. Betul ke atau tidak? Pendirian itu sendiri tidak betul ke? Kenapa? Itu ijtihad. Itu punca ujung dia ijtihad. Kerana Imam Syafi'i berpendapat, lalu orang berpegang pendapat tersebut, maka pendirian Imam Syafi'i itu bukan pendapat, bukan dianggap mutawatir. Namun ucapan Imam Syafi'i yang sampai merata tu, walaupun orang tak nak pegang, tapi orang dengar, itu mutawatir. Sebab ramai yang dengar dan disampaikan kepada generasi yang ramai, sampai kepada kita pun ramai. Maka Imam Syafi'i pernah sebut begini, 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 itu mutawatir. Namun ramai hari ini orang berpegang dengan, contoh, orang berpegang, pegang perempuan batal wuduk, ini dah mutawatir ni, wajib berpegang ni. Tak, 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 tak. Itu tidak mutawatir. Kerana hujung itu adalah berpunca daripada ijtihad, bukan daripada sama'. Jelas tak? Dia mungkin orang akan keliru sikit. Dia ada dua benda tu, ucapan dan juga ijtihad. Contoh, saya kata, bagi saya lah, bagi saya, kelas ni patutnya kita berhenti pukul 12.30. Nama pun Talibul Ilmi, 12.30 lah. Okay. Akhirnya ramai berpendapat, betul, kita kena kita kena berhenti kelas 12.30. Betul, sahabat pun cerita orang lain. Akhirnya semua pakat-pakat pegang. 3-4 generasi berpegang. Kelah patut yang berserah apa-apa ni. Mutawatir ke tak? Mutawatir tak pandangan tu? Pandangan tu. Setiap seorang berpendapat, kelah mesti berserah apa habis. Kita mesti menjadikan kelah kita berserah apa habis. Mutawatir tak? Tidak mutawatir.
tidak bertauhid. Kenapa? Itu adalah idea, ijtihad, fikrah. Namun ramai orang kata dulu Hairul dia pernah sebut kelilah patut 12.5 berhenti. Dia pernah sebut. Kami dengar benda ni daripada guru-guru kami. Guru-guru kami pula ramai. Dia pun ramai kata guru-guru mereka yang ramai pun pernah kata begitu kerana guru-guru mereka pernah hadir dan mereka pun ramai. Dengar si Hairul kata 12.5 berhenti. Punyalah tak patut. Ha, dia punya sambungan tu. Punyalah tak patut. Dia orang tak setuju. Tapi berita tu tersebar. Pakat cerita. Mutawatir ke tak berita tu? Berita yang kata saya kata saya berpendapat 12.5 pun kena berhenti. Berita tu. Berita yang saya pernah sebut itu. Mutawatir atau tidak? Mutawatir. Namun kefahaman itu, idea itu lalu dipegang oleh ramai. Berlaku mutawatir ke tak? Sebab ujung dia bukan bukan sama. Ujung dia adalah ijtihad. Boleh? Okey. Ha? Tak faham. Apa dia? InsyaAllah berlaku lah betul-betul. Sebab lafaznya sama. Hatta kalau lafaz tak sama sekalipun, tapi makna yang sama berlaku mutawatir juga. Mutawatir maknawi. Walaupun kalau kita perincikan jalur sanad yang pertama mungkin tidak mutawatir, tapi madmun berita itu berlaku mutawatir. Boleh? Okey, rasanya ada soalan lain? Last? Yang terakhir. Saya nak balik lah sebab saya dah mengantuk. Ya. Yeah. Percaya tu. Contoh anak mendengar ustaz bercakap seorang saja, dia tidak ada kira mutawatir dan benda tu tak boleh dipercayai. Tak yakin kan? Bukan tak boleh dipercayai, tidak diyakini. Tapi zon dia insyaAllah boleh dipercayai. Silakan. Anda cerita. Okey, satu kumpulan. Anda cerita apa? Cerita cuba cuba buat cerita sikit. Ha. Cerita benda. Ah, ha, contoh saya cerita kat anak orang. Aha. Satu kumpulan tu macam pas lah, contoh pas. Aha. Mengeluarkan satu pendapat yang tentang pas tu dia pendapat dia yang tidak akan kumpulan pas tu tidak akan dapat bersepakat untuk menipu. Ana boleh percaya kataan ustaz. Ustaz dapat berapa siapa? Boleh contoh macam dia boleh seorang. Seorang tadi. Terputus mutawatir itulah. Kerana pada satu generasi tidak ramai. Dia syarat dia setiap generasi kena ramai. Jadi kalau contoh ustaz dengar daripada fulan yang ahli-ahli PAS ni pakat setuju RUU. Pakat pergi. Pakat pergi dah ke perhimpunan tu. Kalau pakat setuju tu macam ada juga unsur-unsur khabar tu. Tapi kita ambil contoh yang mudah. Ustaz dengar daripada guru ustaz contoh bahawa semua ahli PAS telah pergi ke perhimpunan RUU. Berita begitu.
kalau ustaz tu siapa, seorang je, tak berlakulah mutawatir. Tapi kalau ustaz dengar daripada guru ustaz yang alipas pergi RU, kemudian ustaz juga dengar daripada guru yang kedua, alipas pun pergi RU, ustaz dengar daripada guru yang ketiga bahawa alipas telah pergi ke RU, guru keempat pun cakap begitu, guru kelima pun cakap begitu, sampai 20 orang guru, 30 orang guru, sampai 500 orang guru macam tu, ha, apa lagi mutawatir lah. Memang mutawatir yang alipas telah pergi ke perhimpunan RU. Cuma kena tanya dia balik, tanya ke ustaz tu, ustaz, ustaz tahun ni macam mana ustaz? Anda rasalah, anda rasalah alipas ni takkan dia tak pergi, dia pun tak pergi, mesti dia pergi. Ah, bukan dari samak dan juga bukan dari musyahadah. 500 orang guru semua bertanya lah, ustaz, ustaz tahu mana? Anda rasa. 500 orang rasa, tak jadi mutawatir juga walaupun dia ramai. Kerana hujung dia bukan min tariqis sama' wala min tariqil musyahadah. Tapi kalau kita tanya, ustaz tahu mana? Ya Allah, apa tak tahu, anda tengok. Ah, ramai 500 orang kata anda tengok syekh, cuma anda tak teruslah. Anda dengar, ada hal lah itu. Contoh. Ketika itu berlakulah mutawatir. Mutawatir eh. Katakan ustaz pula dengar 500 orang tadi. Ustaz pun bercerita pada seorang anak murid, berlaku mutawatir pada anak murid tu? Tak berlaku mutawatir pada si anak murid itu. Kerana dia hanya dengar daripada ustaz seorang saja. Walaupun ustaz, pada ustaz berlaku mutawatir kerana ustaz telah mendengar daripada 500 orang. Jadi bagi pihak ustaz berlaku mutawatir, tapi bagi pihak anak murid ustaz tak berlaku mutawatir. Kerana dia dengar daripada ustaz seorang. Tapi kalau dia dengar daripada kawan ustaz, daripada orang ramai sampai 200-300 orang juga, okey, dia pun mutawatir, ustaz pun mutawatir. Dah eh? Alhamdulillah, kita boleh kok berhenti sekat ni eh? Perut pun dah berbunyi ni. Bunyi tu biasalah kan, macam-macam orang tutur ni tengah malam. Okey, harap-harap semoga diberkati Allah. Ada rezeki, kita akan jumpa lagi untuk menyambung, InsyaAllah khairan biiznillah. Semoga diberkati Allah SWT. Kita sama-sama tangguhkan majlis kita dengan sama-sama kita berselawat ke atas junjungan mulia Nabi Muhammad SAW. Okey, kita sama-sama selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga diberkati Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli afdala salatin ala luqatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimat ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقات محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلمات كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على قاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلها ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته